So hello everyone, kadokave aphan me aphrangsi nelihin pen kardom pajir-iklo dei ho, kardom. So don atum neli non kedo ke lake Berela lo, Berela gate alongsi dolo ya non, festival along hadi mate KYF along kepali dunpo pulo don atum neli sitame hadi lasi, tumi bai ne rong ketong mai dun longle dolo lasi pini, 17 arni lo lasi pini nangpaklang ponji pu ya la dei nangtum aphan sitame lasi a video abang nangtum kadokave sitame kecheng pen kejut nanglang dunlo dei pini a festival mate pini KYF dei pek jaga lapen yo gate ke bonai sitame palang meso ta. Don atum lake, Berela pen vangchot a gate along lo, kasemar jo adon ri hedi langmepik an lapu nathu abangke Manja Road lo, anparke pu abangke Berela lo mati dei, anparke pu abangke non festival kedam atovar lo dei neli non nangpaklang pon-ikpo jo langmepik an jo dei dak sitame adon ri kasemar hedi. Anke abangke dak lo mansi kasemar mar mati dei sitame non abangke pu ansi kasemar lo jo palangmepik an dei jo. 52 KYF 2026 dei lasi non abangke. Lamang ni ho tara along sam sam ni nangpaklang lo dei aron ni dunde pinang la pini si pas lang dei 17 an. Don atum anerlo ke hedi monit kompik an sitame anerlo si kelang ason ke-ong dei ajo ke ekdom monit chepek ne che-ong dei. Don atum non abangke neli dak arlo an nanglut-etlo lake clock tower lo dei don atum yo pining ke dei alangmepik an jo halai sitame a poster sitame dothip an jo dei pining si ke ne non arlo langmepik an jo dei anke abangke lason ave ho jo. Pining ke alon dopik an dei lasi pek jagi nanglitum kadokave sitame vangvelang atum sitame vang-ik noi jo. Alon dopik. Jo lapu ke volunteer kechon atum angselo dei jo. Volunteer kedo atum angselo. Jo lake main gate lo dei ho don atum jo. Main adon ri lo lake langmepik ajo an bot ajo bote light side do dei langmepik an bo dei. Pek jek dei, pek jek pining ke. Lasi ka. So don atum ne non arlo nanglut-et jat pen dei non ke labangso adon ri hedi chethangpik an mati dei laso adon ri hedi ekdom mat anuttin sitame photo che-othai pri mate reels bonai pri mati dei neli sitame non lang ala jo bon lang langmepik an jo pining kasemar hedi pek jek an dei lasi nanglitum tame vang vangvelang atum sitame dei jo. Nangra photo nangchethai ne photo chethai bote anerlo le vang dei ajo bote arleng dopik an dei ekdom chepek ne chejok ne dei nangtum photo chethai sitame ning sar si dei lasi anerlo vang ekdom pura jo dei jo. Langmepik an neli angton nangpaklang ponpo dei ho. Neli hop an sitame nangpaklang ponpo jo langmepik an dei pining kasemar hedi. Alon padopik an jo. Jo ekdom chek chek si chek o ma hedi palangmethupik an jo anpar dei jo. Abeleng dolo ingkrung dolo pipini ason dopiklo jo vek seklo jo. Jo dak ke hedi viral pik an lo ekdom photo chethai don. Jo photo chethai angse angse lo jo. Nai kha jo beleng si jo beleng si vek seklo dei. Langmepik an jo. Angsong sitame jo. Oh, alon dopik an dei pining ke. Anpar dei labangso ati hedi penang an viral dei ladak hai ho penang an viral dak sitame hedi. Jo, bhai ni couple aram piklo inut pini na pinso arso hedi couple hai ning chedok tame photo chethai mepiklo dei lake. Anparte jo, dak along sitame do dei jo, dak ke ati pum jo, abha ri bang dak ke jo, ladak ta ek, dak ta isi lo, anparte la ta isi lo jo dei, don atum jo, jo. Lang jo, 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 anparte la ta le jo. Jo, anparte dak hedi photo chethai mepik jo, bhai ni lang aram si jo, dak photo chethai di mandi. Jo. Ako ini arso si kok nang dei, non ke ni vet ma hedi, ni vet ma ya lo ni. Jo, chethai mepikpo dak dak. Sitame hedi. Keme the kalang lo. Jo, lang jo. Karbi hem tap lo dei lake. Langmepik, langmepik an dei. Ingdeng thomkep ra hini Karbi Riso Nimso Rong Aje. Inutvet si enjoy dei. Lasi penang an. So, don atum dak sitame langmepik an jo, dak sitame hedi jo, alon pado seta ri jo. Arni nangpaklang asonthot dak sitame jo, bahari lo dei jo, dak ta jo. Photo chethai me lo dak ta jo. Jo. Nangmepik an yo. Amlir alon pik an pining ke de yo. Non atum yo. Lasi bang oi nangtum photo nang dei. So don atum neli non paklang ko iba hedi mane kijui adim ansi nangpaklang pon chot dei athe anar lo ke hedi. Yo dak sitame. Photo chothai adim lo dei dak sitame yo nangtum vang o photo chothai yo. Bo meng si yo bi ko yo. Orde langmepik an yo. Right side sitame dolo ajo lote hedi langmepik anji ajo ke yo. Bade yo lake pilo. Lake kangni adim lo bon yo. Ekdom girlfriend boyfriend vang nangpo photo chothai aram thik po dei yo. Right side ajo ke light do ko hedi langmepik anji yo. Ayo neli back pen nangpaklang pon dei ho. Opening ceremony adim lo, jo lang-ik tha, pini la kasemar hedi kepalang mi kethe so takli de main stage along lo, non daksi vang yo. Atumi ni nangdun longle detlo, atumi ladak monit dopik an bo, atumi hedi. Mate ladak ke yo de monit ave pen pini theke di sam ring sam dan sa yo. La main stage along abang hedi jo. Main stage along abang ke kompik an jo, anpar labangso apot kasemar abang langmepik an lo kihing he yo. Mon thupo de ha, flag ason hedi. Inutvet ma hedi siksak pik an lo alam abang ke banghini apuson te hedi. Lason inut than phone nangpodun longpo, sitame non ke inutvet ma hedi phone nangpodun nang dam detlo ke. Methang photo chiklik sitame hedi. Front camera pen lo chiklik nang hedi. Yo lang-ik do dei don atum yo. Lasi along kaprek si nangpaklang pon thupo de ha. Latum ni non abang ke dak Hambi pathu alongsi dolo dei yo. Hambi pathu ana along hedi non khela nangpaklang pon mo anpar de pu yo. Netum arong isi lo, anpar de lahai ke kanun Diphu Manja along di na. Diphu Manja along. Anpar de yo, kelang lo lagi Hambi na. Kelang. Kopi lo nang, cepat ke dodun ke. Ke Dumahi do, anke Sokerung, Renon Chingdi, anke dak ke Chong kedam do ma ave? Chongching nang do. Chongching nang do. Ke Bare Banjar do ma ave? Banjar do. Banjar do. Chitu lok do. Chitu lok do. Abarim lo dei la hedi. Ason long. Mane hedi ke kanun ke abarim lo. Kan kan pak do bona. Ni 2016 pensi dak kan kecharli ke 2016 pen non pining 2026 ano dei yo. La kami kan hedi netum rong isi velo dei la kami. Bare ni non abang ke Hambi pathu si nangpaklang pon ko si nanglang non dei. Langdun jo. Baksa atum. Pini nangketoi masi. Langdun tha masi do ma pu. Monit chepong dun nangpo di la kelangdun sitame ali alon pidun nangpo. So donmar atum non abang ke Hambi pathu alongsi nangpaklang pon-ikpo dei yo, non abang ke Hambi pathu yo. Hambi pathu dei. Nanglitum kechesik team pen kedoji aphan pachinilo. Hambi pathu dei. Atum non pathu bom atum kidunlo le putang de nanglitum. Jo ho, mama ke ap ke le pu ya lo ma, ma koson lo. Hambi pathu alongsi dolo dei, don atum non abang ke yo, Hambi pathu si nangpaklang pon-ikpo. Yo, nanglangdun iknon, angton kecheng pen. So don atum non apamo neli hedi, pini kejut po do-an si nangpudun rong ma, ko non kaprek ajun atum kecheng thupo yo dei, kaprek a-team atum hedi, pamo pini abang ke jut thu-et pen non kecheng thupo yo dei. Aleng na kopi kan kelang ma hedi, ini ke kelang nang kopi picnic ko lason si hedi. Non cheng bo dei, non cheng bo. Oh, nangkali. Kuti bang na abla. Oh, ap let lo dei lake. Oh. Ap let lo pu abang ke yo. Apu alangli abang ap let lo dei lake. So apini han dei ap let lo. Mane di lapu atum abang ke lapu apin, oh, lason aphan di ap let nangpo ke lapu atum abang hala aphan paro nang, paro thek nangpo lapu la yo. Akhela niyom abang ke di. Non kepathu angdong jongsi kumne ahavar nanglele lang putang ke alanglitum aphan adim jangponpo. Jong Yo, hopu sitame pathu bomlo dei, hopu asai sitame yo. Hopu asai sa pathu bomlo, anke lapu asai sa pathu bomlo. Ana mapi gitu di. Don atum dak abang ke I Love Taralangso pu adim lo dei yo. Chulome heno lam mate dei sitame non semar thoi la yo. Mane lang dei. So don atum non abangke jode lun sampung bani bani kelunpo, lasi non nanglangdun iknoi, anparta kelang abang monit ave pinde jo, chijinso meme set jo. Lang ingthan nanglitum dak monit theklong ma lapu abangke judge atum lo. Jo. Korpi Hangribong. Monit masi ave de jo. Hangribong Senglong. Klengpu kanghon alom pathepong, sikrungjeng jamlong, kechelo malom lom. So donmar atum neli non nangpaklang abangke jutang along-e do de, jutang along-e do jo, langmepik an jo, alon dopik an jo de, don atum jo. Ha? Here on stage we have Nanglitum jongsi photo chothai pute anerlo le nangjuidunlo, anerlo ke monit kompik mati de photo chothai sitame arat pik alo athe, ajolo pute aleng dopik kachepet kachesip de photo chothai sitame siksak me mati anerlo pute monit ave lang thai jo. Anerlo te nangtum jo, jo. Ning hang aling photo chothai non, ning hang aling kan noi, lu noi, thang ma ave jo, anerlo ke lang ma ave jo, monit kompik an de jo. Amane hadak lun sampung bani bani kelun along sitame damlo, ekdom avepin jat, dedi monit kompik an, lasi donmar atum neli non abangke nangpaklang prui prui lo, ajat lo, lasi neli non abangke hem sitame sai dochen, lasi non abangke kedam lo don atum, lasi nanglitum sitame kadokave sitame labangso video langmesen pute like, comment, share nangpidun noi lapen channel sitame subscribe nangte, lasi neli ako morning samate pen abang pensi nangpaklang ponthu pame kapo, lasi full vlog abangke nangpaklang ponthu pame kapo, pini a video abang lam la de, kadokave sitame dumi thak nai kardom.